Swastiastu, Jero. Swastiastu. Nak engkén tumbén tangkil? Aduh, tiang nak cara biasané, Jero. Kan ané to anak ba mati. Tiang dot engkénang carané apang ia ngidang terus bareng-bareng ajak tiang. Agak kéwan nih ternyata. Tapi gini, ngaba sesuatu? Nggih. Ané anggén wadah, anggén atma nih. Wénten nika, Jero. Niki, Jero. Syaratné gini, gelang ini sing dadi ilang, sing dadi uug. Amen uug, atmané ilang. Sanggup? Sanggup. Suksma, Jero. Ingetang bayarané. Yén nika tenang. Seperti biasa, rekening biasa kan? Yang transfer, tenang kan. Pamit dulu nggih. Suksma. Aduh, adi sakit sirahé nah. Pas mabelanja to, adi onyang asané sing ngidang ningalin raga nah. Apa jangan-jangan raga ba mati? Apa I Dara ané matiang raga terus kurung raga? Ah, raga harus ditulung ajak cewek to. Raga harus cari cara. Nah, malu sakitan, apa rencana? Pokokné raga harus nyulik Arya. Engkén? Raga sing demen Ratna terus papa ajak Arya. Hari ini baik rumah yang itu. Aca! Aca! Mai tulung raga matiang ya. Oka, kan ini kan pedidi. Nah, men kéto raga di dia. Kan ia ba mati. Ah, sing dadi, nah, ada sing masuk akal. Ratna! Ratna! Eh, jangan, jangan, jangan. Né Rat, ada corona tentang cewek ané ugané meli kue to, eh. Hah? Cewek? Né kén? Nyén? To ané meli kue anggén gelagatané to. Ané nganggon hoodie putih to. Oh, ané ajak Arya to? Adi Arya, ia padidi, Rat. Sing ada ya Arya. Ada, Gal, Arya to. Cewek to nggak ajak Arya. Apa sih agané, Gal? Ah, sing, Rat, raga nolih padidi. Ia sing ada ngajak ya Arya. Raga dong anak indigo ané ngidang nolih to, Rat. Jangan-jangan ia ba mati. Makané ia ngilang sing ada kabar. Cewek to pasti ia ané nyebak jak ngematiang Arya. Nah, ipiané tuni jakné mula ada kaitané, raga harus ngalih Arya. Hah? Kénkén agané, Rat? Oh, ini raga ngipiang Arya. Jadi tolong lain. Ya, cara menahan sesuatu di ipian raga itu, raga tawang kalau cewek itu mula ada kaitané. Sing, to mimpi, Rat, betul kena banget. Ya, ceken yang kena, Gal, raga ba kehilangan Arya. Ya kéto, Rat, to mimpi, ya. Mungkin agané mimpiang ia gara-gara agané nu sai ngenah ia. Makané ia teka ring mimpi agané. Benah begitu. Raga né ba soré, Rat. Raga takut ané aja ibu. Raga mulih lah. Méra, pamit, Rat. Arya! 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 Éngkén maksud agané Arya? Éngkén sebenarné adi agané ilang? Ya cewek to. Ratna. Raga nawang, Rat, mara ngalih cerita. Mai, Rat. Eh, ngalih apa né, Rat? Eh, limané nyén né? Rat. Raga harus ngalih. Tolong aja simpan aja cewek. Cewek to ané ngematiang Arya. Nah, Rat, amun kéto raga jani nulungin aja timpal-timpalé nyén. Mai. tuni.